Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kepada seluruh bangsa Aceh nyang na di seluruh pelosok tanoh air, nyang terutama nyang na di dalam nanggroe Aceh Darussalam, baik pun suku dan bermacam suku nyang saboh Aceh, maupun nyang masyarakat Aceh nyang na di luwa Aceh, beusaban dan saboh takheun, beulagée saban saboh takheun, beusaboh kheun peugah, tapeudong syariat Islam di nanggroe Aceh Darussalam, sesuai deungon nyang na di dalam MoU Helsinki. MoU Helsinki na kheueh langkah-langkah nyang gét daripada Aceh pada sebelum gohlom na MoU Helsinki ka meujiôh deungon neugara Republik Indonesia. Deungon na MoU Helsinki, Aceh ka na dalam NKRI deungon seuutoh jih. Maka oleh kareuna jih, peumeurintah Republik Indonesia harôh beurbaik hati, harôh beurbaik sangka, bék sampoe neutiôb lom Aceh sampoe jeuet keu jiôh dalam NKRI. Nyoe meunyelang peunoh 15 thon MoU Helsinki. Mari kita sempurnakan, kita jalankan semuanya butir-butir dalam MoU Helsinki. Uroe nyoe, hai bansa Aceh, hai bansa Aceh, uroe nyoe beuna neuthée droe. Aceh na kheueh propinsi nyang na dalam Pulo Sumatra, nyang ibu kota jih keusikureueng teubesar di dalam Pulo Sumatra. Maka peureulée geutanyoe pada saát nyoe beutatem untuk tapeurayeuk kota, ibu kota Propinsi Aceh beujeuet didong bak propinsi nyang keulhée di Sumatra. Aceh jiôh that tinggai. Aceh walaupun le péng otsus, Aceh le that tinggai, jiôh that tinggai Aceh deungon daerah-daerah nyang laén. Aceh hana pabrik saka. Aceh hana industri-industri nyang bisa pertumbuhan ekonomi. Aceh na peulabuhan, tapi peulabuhan Aceh hanya untuk peulabuhan mainan. Maka oleh kareuna jih, wahai peumimpin-peumimpin Aceh nyang ka neuduek, nyang ka ipiléh lé rakyat, neupeugét Aceh deungon seubeutôi-beutôi jih. Neupeugét peulabuhan supaya impor ekspor jeuet keudroe tanyoe. Nyan ban jadi meuteumah peundapatan untuk rakyat Aceh. Meunan hai syedara lôn, noe ilée nyang lôn sampaikan untuk perhatian pemerintah Republik Indonesia dan pemerintah Aceh.